Mami kam dampo depa. A-ik pen hem dun depa. Juice dun de, morning time juice dun de. Cake खाएगा? Cake खाओ, juice खाओ दे ना। Lemon juice खाएगा ना? और दुकान जाके lemon juice खाओ, आई के पास, हाँ? बाहर नहीं आना, ठीक है? मम्मी काम जाएगा ना बाबा, बाहर नहीं आना, हाँ बाबा? अभी फिल्म देखो, बाद में मामाम खाओ, अंडा के साथ, हाँ? Bye bye. Deba, to cuma itu. Oh, ya. Bye, deba. Are. Ne sopo ke Arleng alam thekthe ti don marli atum. Tamil Nadu along kedo-ong ba anu tin sitame hedi Hindi alam pensi kangki. Mate Bengali alam pensi kangki. Ma Tamil alam pensi kangki. Orissa alam pensi kangki. Ma hedi anu tin monit pangvoi mati di dai ho. Ma hedi thekthe detlo Arleng alam. Asap sap thekthe binong kali he, asap sap thek tame an buji-e Arleng alam ke. Tame netum sitame hedi kam dam juijui lo mati di, kam dam juijui po, chingki apor ave pare hedi. Sono pi ho. Chingki osomar me chingki chethan apor masi avedetlo, lasi lo. Mo Karbi Anglong damlo pote hedi chethek ni. La ho. Dam elo nang bo. Karbi Anglong damlo te chethekji pusi ning thelo athe. Daksi damdappo mati di netum sita he. Tame non ako ke kecheng alam acharli hore hedi alang Hindi alam si ningje rong. Hindi alam pote nang kopima karjui kopjat alam thek. Kor Karbi alam asap sap lo Karbi alam thekthe hedi. Ale akhai lo do Karbi atum kom-o mati di. Ya chingki bang veve mati di Arleng alam Hindi alam nangsi bang ili alam nang thekonde mati di sap lo. Si Hindi alam pensi chingki nangrong tilo, nanglitum ning oiri de, asopo aphanta Arleng alam pen chingki ke Hindi alam pensi chingki rong pu ning nang oileri athe. Dak ke anuttin lasonsi arju prema hedi alang lasonsi ningjedetlo. Mo ha Karbi Anglong damlo pote alang ta Karbi alam ningjepo thanpo un-an ke dak ke anuttin ta Karbi alam si ningje mati di rong aso atum an sitame he.